Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana 'alaikum raqiba. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin al-qail, "Ittaqullaha fin nisa, fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah." Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para kiyaè, para seppo, para tokoh masyarakat, sohibul bait, keluarga Bapak Ustadi, sadhâjâ bhâdhân kaulâ molja'aghin, Nanda Ahsanul Mustaghfirin, sareng Afiatus Sa'adah, Afiatus Sa'adah sè berbahagia. Mojhi sokkor dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagi samangkèn ka'dinto kaulâ panjhennengngan bisa along-polong neng ka'dinto kennengngan. Dâlem rangka ngèstowaghi nonjhângnga sohibul bait sakeluarga, tanto kalabân arebbhân nyo'on sombhângan du'a bân ngemmès du'a barokah dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ. Malar mandhâr kamanten berdua sè èsalamettè pagi samangkèn ka'dinto. Kalabân bâdâna bân kalabân rabuna para panjhennengngan sadhâjâna dhâddhiyâ sabâb bân lantaran kaangghuy ngaollèya kahidupan sè barokah. Barokah odi'in, barokah èlmona, barokah dhunnyana, bân èparèngè katoronan sè soleh-solehah. Amin, ya rabbal alamin. Shalawat bân salam moghâ-moghâ tettep èatorraghi dâ' ka junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan sadhâjâ termasuk di antara ommatta sè paghi' ngaollèya syafa'at è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para tarètan sadhâjâ sè samè molja. Setiap kaulâ bân panjhennengngan menghadiri otabâ rabu neng setiap walimatul ursy otabâ menghadiri setiap pesta pernikahan dari pan-bârâmpan mantan nèka ta' kandhâ abiyasa. Sebagai hal yang lumrah èangghep sabiyasa saos. Tetapi para tarètan sadhâjâna, saongghuna hal sè èangghep biyasa-biyasa saja ka'dinto mènangka merupakan proses pembangunan kehidupan dua anak manusia anojjhu ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân mèkol tanggung jawab bân bebbhân sè berrâ' jhughân ghânjhârânna rajâ. Mèla dhâri ka'dinto, para tarètan sadhâjâna, sadhâjâ tojjhuwân sè soccè kadhiyâ ka'dinto pastè nyo'on sombhângan reng-bhâreng du'a dâ' ka kita semua, sopajâ parjhâlânanna kamantan berdua ka'dinto sasowaya kalabân keinginan proses dari awal terjadinya pernikahan dari setiap anak manossa. Ta' sanèka odi' kaulâ pon bân panjhennengngan nèka lik-tabhâlik, para tarètan. Odi' kaulâ bân panjhennengngan nèka dhâng-kadhâng adâ' kandhâ amèmpè, tapè dhâng-kadhâng para tarètan sadhâjâ justru lik-tabhâlik dhâri kenyataan odi' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Hampir setiap orèng ka'dinto, para tarètan, abângon keluarga, pastè rencanana saè dhâri awal, sataon, 2 taon, andi' compo' 3 taon, andi' ana' 4 taon, andi' motor. Terros nèka. Berkembang terros keinginan manossa ka'dinto. Karena napa? Keinginan bân rencana kaulâ bân panjhennengngan ta' pernah matè ghân sèttong kennengngan. Tetapi manabi nèngalè kenyataan odi', para tarètan, sadhâjâ ta' sasowai bi' rencana, bhunten. Sadhâjâ ta' sasowai bi' rencana. Sala sèttong contona para tarètan sadhâjâna empa' kahidupanna manossa, dhâbuna Imam Hatim Al-Asam. Sè dhâng-kadhâng kaulâ bân panjhennengngan nèka ta' padâ bân karep, para tarètan. Orèng sadhâjâ odi' ka'dinto neng dhunnya terro sogiyâ, sadhâjâ para tarètan sadhâjâ. Sèra bisaos pon, sè ghi' andi' nyabâ bân pèkkèranna bârâs pastè odi' terro sogiyâ, sadhâjâ. Tetapi kan ta' sadhâjâ orèng nèka bisa mencapai kesempurnaan hidup kadhiyâ ka'dinto, tergantung kadhi ponapa Allah abâgi kahidupan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Sala sèttong di antarana para tarètan sadhâjâna, ca'èpon Imam Al-Hatim, "Talabnal ghina fawajadna fil qana'ah." Engko' nyarè kasogiyan sampè' dâpa' man-dâ'emman. Ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao'. Jhâ' sakèng rèng Talkandhâng mungkin cèthagghâ bhâi soko. Dhu ma' kellar. Kan sanèka, na. Jhâ' cèthak èghâbây soko dâ' remma sè jhâlâna. Pola ènter pola. Tetapi dhâbuna Imam Al-Hatim para tarètan sadhâjâna, "Fawajadna fil qana'ah." Ternyata kasogiyan dâ' bi' engko' ètemmo neng dâlem qana'ah. La qana'ah nè jhâ' artèna mèskèn para tarètan. Qana'ah nè kan rèma ketentuan bân bâgiyân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ghulâ bân panjhennengngan pon proses kadhiyâ ka'dinto, sogi ta' sogi, mon ghulâ bân panjhennengngan rèma, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Irdha bima qasamallahu takun aghnan nas." Ridho, èhlas bâgiyân Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bâ'na dhâddhi orèng sè palèng sogi di antara manossa sè bâdâ. Ternyata ketika kita renungkan para tarètan sadhâjâna, qana'ah ka'dinto para tarètan sadhâjâna bânnè ghun persoalan dhunnya, termasuk urusan binè. Termasuk urusan pèlèyan ghulâ bân panjhennengngan terhadap proses nyarè binè, nyarè lakè. Mon ta' qana'ah rosak para tarètan, mon ta' narèma rosak odi' ghulâ bân panjhennengngan. Napa polè sè pon akabin lebbi 20 taon. Coba panjhennengngan pas ètanya'aghi bi' sè binè' nèka, mon jâwâbbhâ jujur para tarètan, sal-sal odi'. Ta' sal-sal tokar. Sè binè' pon akabin bân panjhennengngan apolong 15 taon pas nyoba kalambhi anyar. Pancet raddhin kok masih. Coba panjhennengngan jâwâb jujur. Èjâwâbbhâ jujur nèser, ta' jujur jhân lebbi nèser para tarètan. Èjâwâb jujur, pèpè pon molaè kèro'. Ma'rèpat pon molaè bâdâ kanthong, bâdâ kerroso'an. Pon ta' patè lebur, yâ, Bas. Wah, pancet raddhin, Dhi'. Ta' jujur. Tapè nèka kan ghuy menyelamatkan kehidupan rumah tangga ghulâ bân panjhennengngan. Napa polè kadhi ghulâ bân panjhennengngan para tarètan sadhâjâna rèng lakè'. Pas ghi' ga'-maghâghâ'â misalla. Can sè binè' ètanya'aghi ka sè binè', "Engko' ghi' pancet ghântheng?" "Iyâ, ghântheng, Kang." Can sè binè'. Kèng neng atèna para tarètan sadhâjâna, yâ, aghighi la ta' kellar, ghighina la ngalto' kabbhi. Matè neng ghuwâ, yâ la iyâ segghut, dhik, wa. Lah nèka para tarètan sadhâjâna ta' sadar kita semua nèka bahwa kehidupan ghulâ bân panjhennengngan nèka kan rèma kalabân kabâdâ'ân nèka satu hal sè sangat luar biasa. Urusan kondisi sogi ta' sogi, Pangèran sadhâjâ sè nantowaghi para tarètan. Mèlana abângon kehidupan rumah tangga jhâ' okor kalabân nyamana odi', kalabân ngabâs saèna orèng laèn, padâ ta' èpangghi nyaman ta' nyaman. Sogi èabâsna para tarètan, belum tentu sennengnga kadhiyâ orèng sè sabiyasa, orèng sè narèma bâgiyân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' para tarètan sadhâjâna ta' langkong. Sahabat nèka sampè' pernah protes ka Kanjeng Nabi. Dâri mèskènna, dâri kabâdâ'ân mèskènna para tarètan. Nèka sahabat nèka protes, sahabat Muhajirin ketika pindah ka Madinah sadhâjâ. Nèka jhâlân berangkat dâri Mekkah ta' nyambi napa, bhunten. Ghi' ghun sè cekka' kalabân bâdânna, kalambhi sabâdâna ghun. Compo' pon ta' bisa èkèbâ, dhunnya jhughân pon ta' bisa èkèbâ. Nèka protes ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, dhahaba ahlud dusur bi fuduli a'malihim." Ghustè, saè ka'dhissa'. Orèng sè ghi-sogi ka'issa' entar man-ka'emman kalabân kalebbiyân dhunnya sè dimiliki oleh mereka. Sementara, "Wa hum yasumuna kama nasumu, wa yusalluna kama nusalli." Mereka nèka solat padâna ghulâ asolat, apasa jhughân kadhiyâ ghulâ apasa. Can Kanjeng Rasul, para tarètan sadhâjâna, "Tenang, tenang, tenang." Ini dhâbuna Kanjeng Rasul, aberri' solusi. "Wa fi bud'ikum," ca'èpon Kanjeng Nabi, bâdâ neng riwayat sè laèn, "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." Ta' langkong nèka kan urusan rusuh nèka ghi. Kan urusan rusuh. Mon kabin nerrangaghi mayyit, insyaallah, ghulâ bân panjhennengngan molaè ta' merrè nèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa fi bud'ikum shadaqah." Loh, sè ngoca' rusu nè ta' lebur, ma' bâdâ kèyaè rusu. Tapè mon ta' èartè'è rusu, panjhennengngan ta' paham. Kan sanèka saongghuna. Pon kaulâ rang-terrangan bhâi, pon. "Wa fi bud'ikum shadaqah." Ah, dhâri sè ngoca' nèka ta' bisa, ta. Ghi pokon ghânèka napa, bâng-labâng sè kèthèng bâ'na, iyâ, sedekah. Jhâ' sa-kasa, ghi. Jhâ' sa-kasa, tako' èanggep rusu. Neng momon bâ'na, iyâ, dhâbuna Kanjeng Nabi sanèka. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi bânnè kaulâ, lho. Jhâ' sakèng èterjema'aghi neng momon bâ'na, iyâ, sedekah. Dhâddhi panjhennengngan sè ta' ngaghungè napa, Pa', terro sedekah kala' sè binè' pon. Ghânèka ghânjhârânna padâ bân sedekah nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Sampè' kadhiyâ ka'dissa' Kanjeng Nabi memberikan kabar gembira ka kaulâ bân panjhennengngan bagi orang-orang yang kemudian mengantarkan hidupnya dalam keadaan kondisi ta' cokop ekonomina. Mon èokor ka soghi sobung mendhângnga, para tarètan. Torè, kita angan-angan bersama-sama. Kaulâ bân panjhennengngan odi' nata kehidupan. Begitu mengucapkan, "Qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahril madzkur." Èparèngè saè nemmo kalakowan, ollè sataon bisa ghâbây compo', bisa mellè sepeda, bisa mellè motor, bisa ngaghungè pottra. Kaulâ yakin kaulâ bân panjhennengngan sè bisa kadhiyâ ka'dinto, para tarètan, pastè andi' ngan-bângan laèn sè lebbi tèngghi dhâri sè andi' panjhennengngan sadhâjâ. Andi' sepeda motor pamapan mangkèn lagghu' bâdâ kalowar anyar, panjhennengngan pastè terro sè anyar. Andi' motor sè mapan mangkèn, du malem bâdâ sè mapanan polè, kaulâ bân panjhennengngan pastè aghuli terro obâ sè lebbi mapan. Tadâ' cokoppa, para tarètan. Mon misalla kaulâ bân panjhennengngan nèka odi' nata kehidupan rumah tangga, mon sepeda motor sèttong cokop kaangghuy fasilitas lako, kaangghuy fasilitas ngaterraghi ana' sakola, kaangghuy fasilitas napa nyamana menempuh proses kemudahan hubungan kemasyarakatan bân silaturahim, nganowa napa ngobu duwâ'? Mon misalla motor sèttong cokop, èkèbâ man-ka'emman misal kaangghuy kepentingan kesaèan cokop, nganowa napa ngobu duwâ'? Ètompa'a bhâreng, ta? Okorna kan saka'dinto. Andi' sepeda sèttong mon cokop, nganowa napa ngobu duwâ'? Ta' sanèka entar kakessan padâ dâpa'. Padâna orèng ngano napa abinèya duwâ'. Kan sanèka, mon ta' kèng karna kerrè. Kèjhâ' nèka, kèjhâ'. Nèka odi'na kaulâ bân panjhennengngan terros terro, para tarètan. Mon ta' kèng ngerrem-ngerrem dhibi', kaulâ bân panjhennengngan pastè aromasa ta' mendhâng, aromasa ta' mendhâng. Aserro, semakin kaulâ bân panjhennengngan aserro kalabân kabâdâ'ân kehidupan kaulâ bân panjhennengngan, pastè semakin aromasa ta' mendhâng terhadap napa sè bâdâ neng dâlem ngan-bângan kaulâ bân panjhennengngan. Urusan cokop kabhutowan, Allah ajamin kabhutowanna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Sè ma' ta' cokop nèka pangaterro bân ngan-bângan kaulâ bân panjhennengngan ta' bisa menyesuaikan kalabân kabâdâ'ân sè bâdâ neng kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Nèka sè pertama. Sè nomer duwâ', dhâbuna Imam Hatim Al-Asam, para tarètan sadhâjâna. "Wa talabna ar-rahah fi katsratis sarwah, fa wajadna fi qillatil mal." Engko' nyarè odi' sè nyaman, ko' roko'an ghu-lagghu, siap kopi, ta' osa alako, dhunnya dâteng dhibi', kalabân bânnya'an dhunnya bân pèlèyan sè bânnya'. Sadhâjâ kan sanèka, odi' santai, roko'an dâteng dhibi', pon pèssè bâdâ dhibi'. Kan sanèka. Sadhâjâ orèng nèka mon bisa kong-jhurkong malolo. Andi' binè, pèlak. Napa polè sampè' pa'-empa' nèka ngan-bângan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Compo' mewah luar biasa. Nèka ngan-bângan kita semua. Dhunnya mon bisa, mon sabâ okorna, andi' sabâ 10 hektar cè' nyaman. Andi' pabrik lèma'an cè' nyaman. Nèka orèng terro odi'a santai, dhâbuna Imam Hatim Al-Asam, tetapi fawajadna fi qillatil mal, ternyata bânnè karna dhunnya sè bânnya' engko' menemukan ketenangan, tapè neng dhunnya sè sabâdâna. Otabâ dhunnya sè sakonè', ngèrèng pèkkèr. Ghulâ bân panjhennengngan andi' sabâ 10 hektar. Namen bhâko kadhiyâ bâri', sèttong ta' marè, sèttongnga ngangsellè. Sèttongnga ma' marè ngèstongna ngangsellè polè. Samènggu sobung rassa tennang, samènggu 24 jam bâdâ neng sabâ, ta' lè-molè bâdâ sabâ. Anapa? Bânnya' ghâllu sabâna, mas'alana lebbi bânnya'. Èobâ ètamennè jhâghung, jhâghung potè. Rèbek marè. Bânnè sajân tennang saongghuna para. Okoran akal ghulâ bân panjhennengngan, dhu, mon 10 hektar ma' dhâddhi ta' tennang. Bângkè ca'na ghulâ bân panjhennengngan, belum tentu juga. Sajân bânnya', sanapa polè pas ollè otang namen bhâko para tarètan. Pas 10 hektar. Bâ sajân plengngen sè nyerra'a. Bhâkon kerker. Bânnè ghun dhin panjhennengngan malolo sè namen du kalè, ta' ka'dhin ghulâ ghi' tello kalè jhughân, padâ. Urusan kerker, jhâ' la takdirra Pangèran kerker, ghi' ta' bisa pas loros para tarètan sè. Mèlana ghulâ bân panjhennengngan penting dâlem hal ka'dinto mèkkèr. Ternyata ketenangan hidup ka'dinto, para tarètan sadhâjâna, bânnè kèng karna bânnya'an dhunnya, bânnè kèng karna bânnya'an sombher sè bisa menghasilkan ghulâ bân panjhennengngan, tatapè bânnya'an dhunnya jhughân membuat ghulâ bân panjhennengngan semakin ta' mangghi kaangghuy odi' tennang para tarètan, karna rèbegghâ ngurus parsoalan-parsoalan sè bâdâ. Andi' pabrik lèma'an, sèttongnga ta' marè, produksi ta' jhâlân, sèttongnga masalah keuangan. Rèng-sabhârâng sajân rèbek. Ajunan tèngalè orèng-orèng sibuk, sè sibuk, sè soghina luar biasa, ta' ngèdhâ tèdung. Ta' ngèdhâ tèdung, para tarètan. Sajân ta' ngèdhâ tèdung. Jhâ' nyarè tennang, para tarètan, èokor kalabân kadhiyâ ka'dinto. Mèlana mon ghulâ bân panjhennengngan kadhung lebur ka dhunnya, dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, para tarètan sadhâjâna, sèttong koncina mon terro salamet. "Hubbud dunya dzulmatun," ca'èpon Sayyidina Abu Bakar, "wassiraju laha at-taqwa." Mon kadhung lebur ka dhunnya, bâkkèla kalabân, otabâ dhâsarèn kalabân rassa takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ paghi' ghulâ bân panjhennengngan nompa' dhunnya, bânnè paghi' ghulâ bân panjhennengngan è ajunanna Allah ètompa' dhunnya. Ollè lebur ka dhunnya, ollè, bânnè ta' ollè, ollè. Bahkan kodhu, para tarètan. Kodhu. Kor jhâ' sampè' cinten leburrâ ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto ka dhunnya, mengalahkan kawajibna ghulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kemudian mengikat ghulâ bân panjhennengngan paghi' è ajunanna Allah, ma' ta' salamet odi'na ghulâ bân panjhennengngan. Mèlana ta' kennèng èkal-pokal bhunten. Saè, ta' saè, napa can ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Dhâng-kadhâng ta' langkong, yâ. Dhâng-kadhâng rèng lakè'en kowat, rèng binè'en sè ta' kowat. Rèng binè'en kowat, dhâng-kadhâng rèng seppona sè ta' kellar. Rèng seppona kellar, dhâng-kadhâng pottrana sè ta' kellar. Sè menyebabkan rèng lakè' nèka ta' kellar ngadhebbhi kabâdâ'ân. Kanjeng Nabi adhâbu, para tarètan sadhâjâna, "Halakar rajulu fi yadi walidihi wa zaujatihi wa waladihi, yu'ayyirunahu bima la yutiq," dhâbuna Kanjeng Nabi. Orèng lakè', rosakka orèng lakè' rè karna tello' hal. Pertama, karna rèng seppona. Ta' langkong, sè pon dhâddhi rèng seppo nèka ngakè. Terkadang ghulâ bân panjhennengngan ngabâs ana' pon natta'è hidupna saè, para tarètan, nèka adhing-bhândhingngaghi bi' ana'na rèng laèn. Adhing-bhândhingngaghi bi' ana'na rèng laèn. Ana' abâsna mapan, kadhâng ngoca' ka ana', "Cong, ana'na anu ro bisa majhâlân eppa'na bi' embu'na umroh. Bâ'na bilâ majhâlân engko'?" Ta' onèng ka sella'an ana'na. Ana' sè asalla alako tentrem, terro majhâlân, akhèr alako sala, para tarètan. "Wa', Cong, bisa aghâbâyyaghin bungko eppa' bi' embu'na. Yâ arè, bâ'na bilâ tolong engko'? Bâ'na bilâ manyaman engko', Cong, engko' tobuk manyaman bâ'na." Nèka dhâng-kadhâng para tarètan sadhâjâna. Ta' langkong. Nèka mangennes atèna ana', sehingga kemudian ana' nèka karna pèkkèrra kadhiyâ ka'dinto rèng seppona, sehingga kemudian menyebabkan ana' sè pon asalla alako tentrem, menghasilkan sesuatu kaangghuy mengantarkan kehidupan rumah tanggana, dhâng-kadhâng terganggu kalabân hal-hal sè ka'dinto, sè kemudian nyebbhâbbhâghi rosak. Sè nomer duwâ' karna binèna. "Mas," misal, "jhâ' sakèng engko' endâ' bilân ka rowa, Mas, ta' malarat nga' rèya, jhâ'. Engko' bilân ta' endâ' yang sanggup bâ'na cakanga alako. Ma' nga' rèya bân ghun ngakan tèdung malolo nyoso ta' ambu." Misalla para tarètan, dina bu, ada bu ibu, jhâ'. Ma' ghun dâ' iyâ malolo kalakowanna bâ'na. Engko' bilâna èpènta jhi anu rowa, jhi anu rowa, jhi anu engko' ka Mekka tor-motoran dâ' jârèya lao'. Bânnè motor ongghuwân. Nèka dhâng-kadhâng marosak pèkkèran orèng lakè', para tarètan. Sè tennang asalla, para. يعيرونه بما لا يطيق. Adhing bhândhingngaghi kalabân memberikan beban sè kèra orèng seppo, orèng lakè' nèka ta' mampu ngadhebbhi. Mèla dâri ka'dinto, para tarètan, sè ngastètè ghi keluarga abângon kodhu andi' pèkkèran sè padâ. Bânnè ghun nyarè misal orèng lakè' abinè terro nalpè' ka binè sè soghi, dhi-budhina dhâddhi haddam, Mas. Andi' ana', para tarètan sadhâjâna, ta' langkong, andi' ana'. Ana' maksa kehidupan mon kadhung bergaul luar biasa neng è lowar, memberikan beban ka orèng seppo. "Pa', ana'na noro' sepèda Ninja, Pa'. Eppa'na mancat-mancat beca'. Sakalè mancat noro' bi' kento'na." Èsobung para tarètan sè ghi Ninja ghi, eppa'na sè kalowar, kèng kalowar dâri buri'na eppa'na. "Pa', jhâ' sakèng engko' dhâddhi ana'na rowa sepèda engko' ta' nga' rèya jâ, Pa'. Sala dâ' iyâ STN-an rèya kowa." Nèka adhing bhândhingngaghi kadhiyâ ka'dinto, para tarètan. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan, para tarètan sadhâjâna, hal-hal sè berkaitan kehidupan kalabân nata kehidupan ana' kadhiyâ ka'dinto, enga' dhâbuna Imam Luqman Al-Hakim sè diabadikan neng dâlem Al-Qur'an. Allah adhâbu neng Qur'an, "وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم." Otabâ tegghu' napa sè dhâbuna, sè èdhâbuwaghi Nabbhi Yakub. Allah adhâbu jhughân menggambarkan kadhi ponapa nata ana' nèka ma'lè ta' menyesatkan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Samè intina. "أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون." Samè para tarètan. Andi' ana' pakennal akidah, pakowat akidana. Ma'lè ana' nèka ta' song-mèlengsong. Mon bisa, didik dhibi'. Mon bisa, ajhâri dhibi'. Mon ta' bisa, serra'aghi ka kèyaè. Patoro' ka orèng sè lebbi onèng. Dhâddhi, panjhennengngan alako tettep kowat, alako tettep tennang, para tarètan. Wis satengnga jam, pon. Èngghi korang, kaulâ manjheng bhâretteng nèka. Nèka para tarètan, ketika kaulâ bân panjhennengngan poron, kadhi ponapa carana adidik ana'? Ta' langkong nèka mèsan-mèsan lanjhâng, pon. Ta' onèng dina Hasanul Mustaghfirin bâ' lanjhâng apa? Lanjhâng, Cong. Mattowana ghellâ'. Ino ngoncèng ko'. Adidik ana' ka'dinto ta' kennèng bân-sarombân, ta' langkong para tarètan. Imam Ghazali radhiyallahu anhu nolès neng sala sèttong kètab. Pada saat zaman Muawiyah bin Abi Sufyan, para tarètan, dhâddhi khalifah, ketika saat zamanna Bani Umayyah. Ngaghungè ana' nyaman Zaid. Jhâ' nyaman rajâ, andi' ana' nyaman Zaid, Zaid nèka pengkon ta' lajâ. Nyanyi atokar malolo, kèkèt malolo bi' orèng. Muawiyah nèka aromasa ta' ngabi'. Bâdâ sala sèttong orèng sè orèng nèka para tarètan tanè bhungkalatan jhâ' sakèngnga kanja. Ngala' bâttonan, pon. Tetapi ngala' bâttonan orèng nèka sukses adidik pottrana. Sukses menghantarkan pendidikan pottrana, sehingga dhâddhi orèng molja karna ngaghungè èlmo. Sampè' penasaran sè anyama Muawiyah nè. Yazid ècellok, "Zid, cellokkaghi Ahnaf soro dâ' enna'." Akhèr entar ka Ahnaf Yazid pottrana para tarètan bân cellok abah. Dhuliyân, nyamana ra'yat kènè' pas ècellok rato. Wah, kan cakang para tarètan. Makala cakangnga ngadhep ka Pangèran. Kan ghi, mon ècellok kapala, pokok napa pon, tèngghi Pak Camat, kemudian bupati, gubernur. Nèka kan makala cakangnga panggilna Pangèran. Pangèran manggil kalabân adzan, ghu ta' dhuli manjheng para tarètan. Sorat mon bupati, ghu lagghu kol 7 sènjhâng, mon parlo kol 6 bâdâ neng ghânèka, pon. Dâteng Ahnaf. Napa pertanyaanna para tarètan dâri Ahnaf? Dâri Muawiyah. "Ya Aba Bahar," nèka jhuluk Aba Bahar. Ahnaf nèka jhuluk Aba Bahar. "Ya Aba Bahar, madza taqulu fil waladi?" Apa pendapat bâ'na tentang ana'? Dâ' remma can bâ'na ana' rèya? Èjâwâb bi' Ahnaf, "Empèyan nèka ongghuwân." Yâ, ghâjâ' palèng empèyan. Jhâ' nyaman ra'yat kènè' pas tanya'aghi pendidikanna, para tarètan sadhâjâ. Dhâbuna Ahnaf, "Mon panjhennengngan atanya ongghu," dhâbuna Ahnaf, "Huwa thamaru qulubina wa imadu duhurina." Ana' nèka ka ghulâ, Ghustè Rato, nèka buwâna atè ghulâ. Padâ saongghuna bi' ghulâ bân panjhennengngan, para tarètan. Ana' ghulâ bân panjhennengngan mon bâdâ sè nyakè'è, pastè aghuli atè nèka. Bâdâ sè ngoca'è, mestè bellis atèna. Bâdâ sè nokol dântè', para tarètan sadhâjâ. Bhâkal malès sareng seppo. Anapa? Buwâna atè. Wa imadu duhurina. Bân ana' nèka bânnè ghun sekedar buwâna atè ka ghulâ, paghi' dhâddhi panyandherra ghulâ sampon seppo. Bânnè nyandher dâlem arti ma'na nyandher kadhiyâ ghulâ bân panjhennengngan nyandher ka tembok, para tarètan sadhâjâna. Tapè dhâddhi panyandherra ghulâ bân panjhennengngan paghi', mon ana' nèka teppa', maka panyandherra ghulâ bân panjhennengngan paghi' è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala teppa'. Tatapè mon ta' teppa', para tarètan, ghulâ bân panjhennengngan kalakowanna teppa', ngalosot ka naraka, para tarètan sadhâjâna. Mèlana bâdâ ca'-oca'an, "Calaka'na ana', calaka'na rèng seppo, ontongnga ana', ontongnga rèng seppo." Nah, ca'èpon Ahnaf, para tarètan sadhâjâna, "Wa bihim nusulun ala kullin jalilah." Ghulâ kalabân ana' nèka terro menanamkan kebaikan-kebaikan, ollè kaagungan-kaagungan. "Wa nahnu lahum ardun dalilah wa sama'un dhalilah." Ghulâ ka ana' nèka padâna bhumè sè lèbâr, sè subur, sè siap ètamennè napa bisaos bi' ana'. Sè siap ètamennè napa. Ana' bhuto kaangghuy pendidikan, ngèrèng. Palèbâr atè ghulâ bân panjhennengngan kaangghuy memfasilitasi pendidikanna ana' ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Kabbhiyaghi urusan pendidikan, urusan ta' mampu pastè mangghi jhâlân, para tarètan. Kor ghulâ bân panjhennengngan yakin, sementara ghulâ bân panjhennengngan kan ghun kala kaserro, kala kajâng-bâjângan sè terjadi di sekitar kita nèka, para tarètan. Sementara saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajhângin pendidikan ana' ghulâ bân panjhennengngan, kan ghulâ bân panjhennengngan ta' poron kaangghuy menyelesaikan persoalan ka'dinto. Sekitar bulân 6 sè tapongkor, kaulâ ngaterraghi na'-kana' kuliah gratis neng Malang. Na'-kana' kalèma. Tiap bulân ana' nèka ollè 600.000. Compo'na ka'dinto mapan ta' langkong. Èabâs dâri adâ' terbâs ka budi karna bullongnga sèrappa dâri budi ka adâ' tebbus. Ta' kèra bâdâ malèng maso' karna ghun nyaman nyono'. Lèma orèng, para tarètan. Ghi' secara akal ta' mampu, bhunten, tapè karna tekad orèng seppo, bhântowan orèng seppo dâpa' jhughân. "Wa nahnu lahum sama'un dhalilah." Ghulâ ka ana' nèka padâna langngè' sè siap majungin ketika ana' ghulâ nèka kapanasan. "Wa la takun 'alaihim tsaqalan tsaqila." Nèka sè ta' bisa ghulâ bân panjhennengngan, jhâ' sampè' maberrâ' ka ana'. Jhâ' sampè' ghighiri ana' padhiyâ ta' langkong kadhiyâ ka'dinto. Ana' omor 5 taon ka jhâ' ghighiri, para tarètan. Manabi èghighirin bi' ghulâ bân panjhennengngan secara psikologi, para tarètan, napa polè sampè' ètokol, nèka memorina ana' nèka èlang 20.000. Setiap kali ghulâ bân panjhennengngan aghighir bân nokol ana'. Mon sampè' pan-bârâmpan kalè, para tarètan, tèngghâl manabi ana' akadhiyâ ka'dinto misal bâdâ ta' moca' talonca' dengan soro kabudhiyân ngallèna. Alosè. Mon parlo, prangko sakalè rèbu. Mon eppa'na sè ca'-talonca' kadhiyâ ka'dinto, seblek pas. Ta' toman, jhâ' la towa sambi sè ta' talonca'. "Wa la takun 'alaihim tsaqalan tsaqila." Mon pas maberrâ' ka ana' ta' langkong, para tarètan sadhâjâna, maka ana' nèka bhâkal busenna ngabâs odi'na panjhennengngan sadhâjâ. Ana' padhi bapa' aghigir malolo ka ana', ana' dhi-budhina ngatèn ngoca', "Ma' ta' tè-matè bân, Pa', la ghigir malolo dhuli poro pabherrâs." Nèka mon ana' pon kadhung cermet, dinah la engko' sanggup ngahol la malè ta' ghigir malolo bân dhuli tè-matè la. Nèka mon pon ana' ta' latèn, para tarètan. Apolong bân panjhennengngan sengko' pon cermet malolo. Nèka mon maberrâ'. Mèlana pendidikan ana' ngèrèng ka, anu, tata, terutama akidana ana' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, karna nèka sè bhâkal nyalamettaghi kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Sè terakhir, dhâbuna Imam Hatim Al-Asam, para tarètan sadhâjâna, "Wa talabnar rizqa fil ardi fawajadna fis sama." Engko' nyarè rejekkè pa'-dâpa' man-dâ'emman neng bhumè, ternyata rejekkè rèya bâdâ neng langngè', ulama nafsèrèn ay maqsumun fis sama, pon èbâgi dâri langngè'. Mèlan mon alako, adu'a. Mèlan mon alako, pènta kadâ' ka Pangèran minimal bismillah, termasuk alako sè binè'. Maqsumun fis sama, mon ghun bâgina ghulâ bân panjhennengngan kadhiyâ gelas nèka jhâ' mènta sabutol nga' nèka, para tarètan. Sajân ta' mendhâng ghulâ bân panjhennengngan. Tapè mon ghulâ bân panjhennengngan misalla mènta ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun kadhiyâ ka'dinto, insyaallah èparèngè dâpa' kadhiyâ ka'dinto. Nah, ghulâ bân panjhennengngan ghun karè ghulâ bân panjhennengngan. Ngèrèng ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kadhi napa ngadhebbhin proses-proses kehidupan ghulâ bân panjhennengngan, nata kehidupan kadhiyâ ka'dinto. Mèlana para tarètan sadhâjâna, ngèrèng odi' ghulâ bân panjhennengngan sè dhâng-kadhâng ta' sesuai kalabân kehidupan ghulâ bân panjhennengngan, keinginan ghulâ bân panjhennengngan, pasasowayaghin, patarèma'aghin napa sè dhâddhi ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hal masalah ana', keluarga, kemudian kekayaan otabâ kacokopan ghulâ bân panjhennengngan. Mon èparèngè malarat, parèngè malarat napa? Kor ghulâ bân panjhennengngan sabbhâr, ghânjhârânna rajâ, para tarètan. Kanjeng Nabi adhâbu, para tarètan sadhâjâna, dalam hal bab ka'dinto, "Inna minadz dzunubi dzunuban la yukaffiruhas shalatu walal hajju walas shadaqatu walaz zakat. Wa ma yukaffiruha ya Rasulullah?" Qala, "Al-humumu fi talabil ma'isyah." Nèka dhâbuna Rasul. Bâdâ dhusa dâri pan-bârâmpan dhusa, sè dhusa jiyâ ta' bisa èhapus kalabân pahalana ibâdâ hajji, ta' bisa èhapus kalabân ibâdâna solat, ta' bisa èhapus kalabân ibâdâna zakat bân sadhâka. Sampè' sahabat atanya, "Wa ma yukaffiruha?" Napa sè kemudian menghapus dhusa ghânèka, ya Rasul? "Al-humumu fi talabil ma'isyah." Malarat nyarè sombher kaodi'ân. Mon tarèma kadhiyâ ka'dinto. Mèlana sadhâjâ bâdâ hikmana, warat. Soghi bâdâ hikmana, kor kowat, para tarètan. Soghi bâdâ hikmana, kor ghulâ bân panjhennengngan dhâsarra takwa. Malarat kor dhâsarra takwa, para tarètan sadhâjâna jhughân bâdâ ghânjhârânna. Mèla dâri ka'dinto, moghâ-moghâ kita semua, para tarètan sadhâjâna, diberikan kekuatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nata kehidupan ghulâ bân panjhennengngan, keluarga kita semua, ana' toron ghulâ bân panjhennengngan, selalu èbimbinga bân èparèngana hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mantan berdua, moghâ-moghâ kalabân barokah du'ana para panjhennengngan sadhâjâ èdhâddhiyâghin jhudhu bâris fid dunya wad dunya wal akhirah, berkat odi'na, berkat èlmona, èparèngana katoronan sè soleh solehah, ghulâ bân panjhennengngan sè ghun dântè' giliran kaangghuy ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr èparèngana sajân istiqomah ibâdâ ghulâ bân panjhennengngan, bân mandhâr ghulâ bân panjhennengngan ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kabâdâ'ân husnul khotimah. Ta' langkong nyo'on sapora. Allahumma wafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.